Welches ist das beste LKW en Europa? Scania. Scania, sehr schön. ¿Y cuál es un camión mejor en Europa? Scania. Scania, número uno. ¿Y cuál es la marca migliore de tutti i camioni en Scania. Europa? Scania. ¿Y cuál es el camión mejor en Europa? El mejor, el Volvo. Volvo? ¿Por qué? Scania. Okay. Más cómodo. Und noch eine Frage. Was ist das beste LKW in Europa? Die Marke? Ja, Scania. Scania. Scania jest Oj. Champions League, ja. A jaki jest twój ulubiony truck? Twoja ulubiona ciężarówka? Scania, dla mnie marka Scania to It's a V8 and it's just so smooth and so quiet. 12-letnie. It's a 12-year-old semi-truck and it feels like brand new passenger car. Wow.